IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti katinga anti-krisis ket adon digiti naluglugi e negosyo. Nagpangato dati presyo, naginot dati kuryente, kaya nagikat da kadagiti empleyado. Ngem, may sa kadagiti negosyante iti syudad Tilawag, kagarunaan na iti banig ti agrikultura, ket ditoy asaan da nagikat ti tao. Kuna ni Mangaw King iti syudad Tilawag ani Mr. Ricardo Tolentino, ket narigat kaminen iti agbirok ti tao inton panawen ang kasapulan isudan. I-maintain ko ita. At narigat ti agbirok to taon no next year. Then hopefully siguro mataan unay na bayag dati gubat ita Iran ken US bareng makamatan na pa ita ti bulk ti buras mi ngamin ket may bareng ada pamaliwan na iso nga maintain ko lat ta digiti tao ta uray kuna tayo nga hantayo kumitan basta may kamti pagtrabahuan na giti tao. Kunana nga agarup sa nagasod dagiti empleyado na apag-obrain na iti agdama. Sang gasot na kita para Imbadad na nga oray kasano tirigat ken lugi ti negosyo ket kasapulan iti panagan-anos tanawan iti anos ket narigat ang makatakdang iti sumaro manen apaset iti negosyo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.